Obi Agwa. Una dey put give am the upper hand, make e take dey oppress everybody. Why yes, Kenny J, una no include me. Una no include me. I dey para, una no include me. Ikwe, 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 bo ikwe basun. Oga ibugbe, egi tia o, iwi ikwe na by force. Wetin be all this one? I no be mumu o. I dey see everybody. Who dey cry, dey see road. Ogwogbe no gi abito de vagua. Ogwogbe livia you are. Osame say ladian. Guge ni me guge. Ladian nu guge ni guge. Ladian. Ibabo fie ku le lugwa. O no ge bo sadia ye what? Obi ashawo. Abaneze Romania, Pakistan. Uwe no gi. Goko no wi yere wodo. How many single mother don get this kind portrait? Wa dey vagua. Lady Precious me get la go go bi jeme. Ude money gone pa. Eya eya safiera me. O wa me egbe me e jeni ni jena iwina. If you get money, keep am for yourself. Who can't do ude money gone? When I oh when I ya twizagodo, na ya twizagodo bo no gi. Did you hear from me? You hear from my mouth? Edema ya we me ya. Rhoda dey bully Precious May for God knows how long. Precious no never fit go call Rhoda. Make e talk to her say, why you dey curse this woman? This woman na my sister. E never go call am. Instead, if a Rhoda dey saga Precious May, e go go dey share her the power tap. Una think say person no dey see. Una think say person no dey see. E no get na person wey dey respect people wey dey give her distance. People wey dey use long spoon dey follow am dey eat, na im dey respect. Mo tamu wana. Mo na go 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 la. People wey dey use long spoon dey follow egwi dey chop, na im dey regard. When no we agbe brother sa brother malele. Ogun ki agbo sa me se. O sa me se guge ni me guge. Iba bodo lawe gbe. Udi oke social media. Unwi na uje school. Apa bobo. 6 months eyan yeri ye wo boss is how many years? 6 months husband nu de vagua. Nu lo de ne green passport la. Egbegbe tu de document with enora. Uma yebe make e. U de document uma yebe make e. A greedy human being. A greedy human being. E no get come find followers for my platform. When they do come for Facebook, Osame say this dustbin wey dey here with Enoge, they come find followers for my platform. They come find followers. Na im make the Topolo dey beat am. If I collect followers for everybody platform, but Osazi Plumber. If Osazi Plumber decide to keep you quiet, he don't want make e dey talk to you. He no mean say e dey fear you. Agboya can't tell you do da papa. I love violence. I love it hot. Ogwoki agbo Enoge. Ubiya ya agboya be mi egwe. Omu amoki. Ya winner. Anybody na mi egwe, e boy ni winner, una dey give am pound. Emi no do wa soki agwiwa. That woman wey dey do godmother dey follow Osame say, Enoge come out. Carry am come out for social media, come bully am. Ona gele joja no koni mo ebogbe. Okoni na we yare ba ye lalagi e. Ede iri ede ona ya ye gwe. Oga igbiyan for the social media ya ye gwe WhatsApp. You think say I be all those people? Ogun ki agbera gbiju osadiaye. Gwe no bi na ma e. Gwe no bi na ma e. Go every day that they tell you, ya ne pa ko be. E ke no na sun apejita. E dede gbe me ne ku ya no tama wewe. U bege pa ko be. Because ugwalaba daze no ya tengbe. Ugwalaba daze no ke ya tengbe no gun ana gbiju e na shawo. Iju e na shawo. Iju e no bi esun. Obi esun amigwa. Go ask that Epakobe. Epakobe nu do embarrass be against city. Ugbo nu ba ese nu ri egbo eji nu gberere gbera gbiju e. Mo na power tap abeg. Na only fool. Now you will say make I come down. Make the old woman name be. Who dey carry like do wa we no my we register. No my na we moderator. E can be Precious in normal way. Please. Na Precious o, no be me o. Na Precious. Asao na which one be say na Who be that one wey carry person come up? Make Ayo say na Precious. Ah ah. Who be that moderator? Mama, you no dey see the moderator? I no see you carry the person come. Na only when person drop person now office here. Now you carry one person, they give am title, give put am for where he hand no reach. Which kind nonsense be that one? Ni mene queenie no pay tax name mo evona. U me nu gwagbonje. Me ya le fake account e no gie. Eke na bogwe raja osiyan. Eke na bogwe raji. Shey you dey find people? Wa gwaleva. Wa gwaleva ni ema ni fe yobo mo so no ya tengbe. Ya NEPA ko beke na na sun ape jita. Are you mad? Go and ask of Morgan family. Ya no, a family Morgan go gbera gbijua no ge. Who dey fa go you dey grace? Who salwa baba? No go gbiju e. Wa fian with your vocal, you dey mad. Lady Precious Mege, or if you no wan come my platform again, Scheiße egal. I say Scheiße egal. Now give that boy body see finish. Now give her see finish. All your body elelevie ma. Bring it for me. Ina we party no be me. E no get na ye ball elevie ma. Ye ball elevie sell. Ave money, ave invitees. E money do no e party obi me na ye ball elevie. No go ana gbe no gie. Ubege eh. Osalobua me ta NSA. You don already use your destiny to exchange saga. Na so e go be. I dey wait for the day when they go deport you, Enogie. The day when they go deport you, make dem no tell me, make I no hear. Iya ga deport you where? Enogie. Wetin I do Olivier? Wetin I do German money na small. Shey you dey take am? Isaga, Olivier. Aga vesugwa. Mi kwa back you ho. Then ya deport you where? Oh, ware. Iwe information you reach to me say you dey for flight. Then the Benjamin yare flight ive do. E TikTok now, akin akuye. Iga ize gbe, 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 gbe. Akin agwalo ma no do mi e fun ve do. Except say you go do public video to apologize. Gwana ya ka me gbe, ni ma settle wala, apart from my mommy Queen Rita. Eh? Anything when I dey talk, I no dey include mommy Queen Rita. But wadi ke na ya ka me gbe nege. Muyota, enoge ose, ya gwe Queen Iguan. Waka me we no ya we public apology. No ya apologize to me and my fans. Na only that one I fit forgive am. If I book you line no get gbese, but make I unblock you, you go die. For me to unblock you, no get, may God take my life. You never really know me, na cause am. Thank you, Supremacy. Thank you, my dear. Girl, man, I want me to put you to era social media. Uma bere na gi go we soma. Iya gi ge we be na egwe. People dey see you like goat. Amu comot, Okinebo for zero now. Comot Okinebo for zero now. If I ball la we gbe. For my pikin party, you know how much I spent? A DJ Vave dancer when he go ni low. Money na water. You know how much I spent? When I go the DJ no do pay for free. You know wetin make your show no, you wetin make that show no get head? When you go a Paras a Park Obe, because you dey find free, everything na free. Ona ya mo DJ Wisdom. Ona agu, ona agu me mu. DJ Wisdom ma obiere, ona agu me mu, ona amwe. Ono zigo ye mi ropa. And moreover, the first DJ. Above all, the first DJ when I contract, wey Enoge contact, the man say he no go come entertain for Enoge because he ain't way or meme no, he ain't waka osa no. Oga, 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 e man do win ane. Ono asa. Agbechi, okay, Chiji of Ogbamayese. Wese Godi. Wese, Umabege only one give himself. Enoge of Dutchland. Nuwaya berewe, depression is real. Nyongbala mwe, investor ematon. Investor Enoge egwi, ona mure, mana be gwedoe. Investor Richard Ago, mana gwedoe. Investor Enoge egwi, ana be de. Dekin Enoge memure. Wetin Enoge never set to make money. Enoge maton bewe, mana be gwedoe. Investor Enoge, Elami, Elami Vereva, ana gwedoe. Dwedo Ebukia, okay, Chief Judge wa, wese wa gbene ya yeba. Chief Judge Obewe, mana gwedoe. Afile market, ala be mukima. Ma afile market, ogi be do siezo. Wetin una wan keep person? Una wan kill us? Ya na wan afile market dey. Why you no dey tell them how e take happen? Osaja ya go. Why you no dey tell them say, see wetin cause quarrel between me and Queen? Who tell me ya me no siezo? Ebenezer Nyoduku era me. CEO, Billionaires Club. You are welcome, Daddy. I cite you, Baba. May your days be long, Baba. May God reduce Osajaye age. Make you use am take complete our own. May God reduce Enoge age. Make e take complete our own. May God bless you, Billionaires Club. May God bless all of una, all the Billionaires family. Waya wese. O Aziegbemi, mo e Queen na tie, Aziegbemi nwa. Aziegbemi, I'm a very patient person. Egbe na ga mu we kwede kwede. Nwe egbe. Ede party no. Iye ti zuwegbe. They get ede party where I teach omo bopa mo enoge. You fit hold one of my hand. Friendship no be by force. I no wan do again, Enogie. Enogie na ya mo afile market re, kinya ika isha. Iya we ni ma dopa, if you buy one, they will give you three for free. Buy one, take three for free o. Ya we okay. Even me, but man, I get student so akia. Iya we, iya gi soga isha. Na so, Aisha no sungu. Aisha, your information don reach my hand because I no get back information. Aisha, if I hear pay, I hear my name for your mouth. All your details, your database. Ya gwe mene. If I bola we gbe, cancel or cancel that because no ya we, for papa biena. No get we akoke information wo do. Ri me me koka ga Aisha ve dian. If I bokian la we gbe, you dey mad. My people, because na him talk am, or when you guys saga gift us in anything me give we, he go use and tell body. Me na re na. Irene, me osa me say try am. Osa me say ga ladian. Udogun me guan. Ugwa ewe. Esago mo makian. Esago mo also na screenshot my momo. Esago mo osa me say awa tie bo me. Esago mo ma wa u. Iye gwe me ro nora. E me nora dugwa. Even though say e nora wa ya mi ebe. But una no dey treat that pikin well. No be nora I no get come beat for live video because of meat. Platform mo na do aso sa me say. So, platform me we na do aviera visual. Ige no ge gbe nora ba mi mi owo. E no ge we, upon all the money wey dey pack for social media, e no fit dey buy meat take cook for children. Emi die, then emi die the social media. Eri o we die we gbe mo no bie. Eri o die we gbe mo no bie o, fellow Nigeria. Me tamu wane because of meat, my darling. May God bless you. He said make everybody go hide for fake account. As how now? As na your papa, unto say na lie you take dey do saga. Oh, you don see am? As you pack everybody picture. Dey put for there that day. Oh, we ya me HIV. Ama ye me no ye me hepatitis B we. Iye ya na, iye ya me HIV. Oh, we ya me HIV. Ama ye me no ye me syphilis be hepatitis B. Because of frustration wey dey worry am. He never saw it coming. Lion come be like water. Lion come dey cry. He never saw it coming o. Ubeg emene queen tiny. Uye saga ya de dagbon when ya dog give way. Don't de be pepe ye no re mana. Pepe ye ni rio ni saro na. Uye da, dagbiyan. Uye e change social media ne. Wa mi o. Iva bonu ya ri e jemi enogi. O sada ya go enogi obewe. Chief Judge Obewe, Iva no yari e Deutschland, no yari e wuna. O ya pa manare. Itama wene. And it's a promise for you. Because you be bad person. A wicked soul to the core. Eke nu no ma be, wo ba o nu we. Wo no ma be. Only you want, you want make you dey chop, make other people no dey chop. They go do you. They go do you. Isango baby. Wage, make una film the ambience of the Isango nyash. Make una film the ambience of the Isango nyash. Make I share my video. Make I share am. Emi amu du okin agbo sadi aye. Okin agbo sa me se emi amu du odo gbiju e. Wene enoge na agbiju e ba de se ke kwe mu we. Nu sungu. Who you help, Enoge? Who you help? Who you help? When you dey tell them say, me, ni ere party ogo momo. What can go ni ya? You not see yourself. You not see your share, say no be you work money for them. Eh? Una ya be precious me, una ya ya kin, obi agwa, obi agwa. Una ya ya kin wa doge. Mo gogi we, mo see you egbe. Okay, mo na film the ambience. Film the ambience of this Isango nyash. Ah, wa, boss, I say you okay. Mo na film the ambience of this Isango nyash. Mo na collect na share. If today is your first time being in my platform, please take this and put it in your screensaver. Madam, Osadayede, wana mu agbonria with a privilege, entitlement. Now, na take spoil that boy. A failure of Osadaye, Osadaye a failure, a failure of a father, a failure of a husband, a failure to the society. Even the donation wey you dey claim, na your money. See recently now, information reaching out to me say people now dey send message to you for your comment section say they need help. You go do like say you no see am. You go slump their comment. You go even off comment section. Adamu Ekwa, me we a flat in uya rent we doni. Nugu Ayake Foundation. Na your upcoming deportation na you dey prepare. Honey, me queen, I know already. I no need any Jupiter to tell me. More na power tap. More na support. Abi they never open my this thing. They never open my this thing. Ma check am. Mene queen. May I come submit to you. Men we do be happy now. I have been doing my thing. Now they find supporter o. Eri ogwale supporter. No gbe ogo. A supporter ne miawe, e miawe rere. Ugberere no na gbera gbiju e. But boy like gbegbo. Mo na film the ambience. Mo na use this yansh. Mo na use this talking yansh to do screen saver. Waya we emi ya anything waya o. Izobo waya ze yada waya zizobo. Wa beg isango yansh. Ma come do my write up. Isango yansh wa screenshot e. Mo na collect una share. Because egbe adomu odomu yangbe. Egbe adomu yangbe. Nonsense. Precious Meg Egwije, I no get any issue with you, but you see that opportunity, that hand wey una give Egwi for Facebook, as far as I'm alive, for this TikTok, me, the Pontopolo, all the team, from Victor, every team, yeah, we say no for here. We no go gree. We no go ever gree, never. Oga be nice, I greet you, Baba Babylonian CEO. I greet you. God bless una for me. See your life, Enoge. 200 and something gifters. 200 and something gifters. You never saw it coming. We me we party, we me egbe, no we me egbe supporting it there. Because why? Na for pikin, and I've been supporting this industry. I have been standing for the truth. Any way wetin be. Undano Gbabe. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, Billionaire CEO. I greet you, Baba. I greet you. Omo Odogu. I greet you, sir. Me and women, they see, mommy too cute. Wetin he tell you? Nobody dey send you again. I will say real accounts there. All the people wey dey support that, they do not be real accounts. All of them na real account. Abi be nice na fake account. Mommy too cute na fake account. Epa diaspora na fake account. Epa diaspora use almost 5,000 euro na take support baby party. Evil human being wey you be. Eku no ma be. Only you want your chop, chop, chop to the extent. Igba owe live video we there. Igba. Undano Gbabe. Where we are winning no we are gifty. Even na because me now you manage enter level 25. A funny wey go police station clock it. A funny wey go police station clock anyhow. Iwe nu clock eh. O devil. A funny wey bo Osajaye. O a funny wey bo wari eyi. Wari a funny ji. Ubege eh igu zebu. Igu zebu. Anytime wey you don gather money wey God no give you, you steal by trick. Na so so evapor, so so bad news na you dey spend am put. So so bad news e uzo yi oni o manu e. E funny we wo. E tulu le ye e media mat ya dey phone we do. Ogi ya dey phone e media mat. Una do change e email we password nu pe o. E no give we. See your life. Oni ose nu na ko fue. Wa fue a case of a plan B. Iya wa ya fi we for in Nigeria. Nu mi ya kegbe. Nu mi ya kegbe. Adegi yeke na me yeke gunu fiawu. Owi azagba zenwi. Usun wu we dene woro wa. We no sa me se la dan do ti ebo me. Ihe wa be dia. Ihe ra bi ju e. La dia. Nu gu me ya we ya zizobo. Nu do you we bi e ko emi do you we se fiber e. Me ko we nu we la dia. If they born you we so me say, come at me, you come reply me. Come talk to me. Mo make am bloody. The craze. Ekwe emu we. Achievement na hina. A marriage saga nuje. A marriage saga nuje osa me say thank you Mary. Ekwe emu we. Everybody go marry, they'll get peace of mind. Single mother can't get rest of mind pass you. Clock am osa me say clock your toto. Ekwe emu we. Wa gbe o. Because of Enogie, they don go beat your man for inside market. Because of Enogie, they bully all your children. Because of Enogie, umaije Nigeria, umaije visit. Even having a nearby country, Holland, ne, Oviera Vije ni Magbaki mi mana Holland, umaijo. Ume kenu ejo, uruo gba biba nu wia gbegbu e. Uwia. Uwia, mona see the sango nyash. God bless you, my love. I greet you, my baby girl. No unu wa wa. Ge momo say. Na Emily na Enogie take dey come that day. Ogi yan get picture of Emily. Omagi dey yoto. Then yan mi ese we pa. Make you see carry another person you come out now. Bella, did you carry Gideon? They come dey say, "Epa, make you see carry another person picture now. Why you be say na only the million na dey there?" Oh, we wa say eva. Wa say eva, o se me yare. Nu re me gbu e. Ure me gbu osadaye nu come wu. Na this Emily picture now you take go come. A pretty damsel. Ọma wenu ya musa gela ma yogwa. Ọma wenu ya musa gela ma yogwa. Osadaye ago. As he carry Emily picture, ọma he drop eh for him head or mom say. Ọma uba bega we goddaughter si me. Ogi korion re ma because me ni jiyan me korion. Ama we goddaughter si kian korion. Osa me say we do gu be no gi. I go carry nyash, a nyash dancing show. A nyash dancing show. I guess na afio boy you eri la lo vedo. Iya na afio boy you eri la lo. Because e no ge so gazin. Boy ya so gazin ye. Mo na film the ambience. Film the ambience of the Isango nyash. Boy ya re eh. Go nisan. Onisa ye we na silate. Oye we silate a fry pan. Oye na mo ma gbodo. Wa bege eh. Onisa ye na mo ma gbodo very ugly. E meso vero. Iya we ame nyash. Awe ipi vero. Ogi yen e nyashi. Ikebero e ipi ro nothing. Oh, everything you go dey belle. Emi ya, eko, eya. If you like, go wear gedo. Ya gbe gedo no ya ladian. You see me wear gedo that day. Be mega away party obo mo ko no that be. Umi me gbe gedo ah. Ya ye gedo ya see my belle. I no dey wear gedo. If I ball lawe gbe. Abanese and Romania put together wa beg o, wa beg eh. A party very well o. I know say some people go say wetin dey wet for inside that place. Omo bome a party rugwe oko no wi ero wodo. Wa ball lawe gbe obi ashawo. Obi ashawo clock am. Nekwemu almost today na gi eji. As you come do saga una ijegbo you know. You never leave people benefit of that. Now all of them don't come my side. All of them don't come my side that day because why? Almost 12 people now DM me say, "Mama, I changed my account because of Ewi. Ewi is too greedy. He is too devilish. He is too evil. He go dey curse people like say na he work money for them." Thank you, Supremacy. 12 people na he enter my DM wey dey go don go change account because of that bastard, because of that bastard. Umeni wa we ya se we. Continue no ge. Oko are ale loko. Oko are ale loko. Ale loko. Continue. Your saga now eh na entertainment for us for this side. Your saga na entertainment. A saga where e no dey even dey kill mosquito. Ama we kia. Your saga no dey kill fly, kill mosquito. How much more fly? Egbe mosquito ama we kia. Dey play. Abo ila we gbe wa gbon. Ubere eh. E ban ya e idola live video na. I aka wore money. Uka kwe mo kwe. Udolo waji. Ikiri, I no dey competition. But anytime when I take come, my market must sell. Na the grace wey God give me be that. All my goddaughter, may God bless una. May una live long. Ukinebo na e network na e drop am. E network go drop here. Ekwemu we. Why is it to Agbogioma? You don already give them freedom finish. You don give them popularity. You know how many followers follow them? Emaya nuwega ginya picture rinya rinya wero vedo. You know how many followers follow them? Continue to dey do saga, dey swear for people children. Dey bully people. Dey bully people children. Na so you go take break your destiny, Enoge. You go destroy your platform by yourself. And na me go there to laugh you. That's why they say, "Who laugh last, laugh best." You wey dey pull 10,000 view. Upon now, see your life. Who give dey view? For you to see 2,000K view na connection. Over two day view. You dey talk yesterday say, eh, e mean 900 view. E mean 900 view. Eh, to where dog where. You know say I no dey buy view. Yeah, God forbid. Yeah, e dey view ba. When e be say I be organic, I be original. I dey view ba. If una say no get three view, although most times when you go do live video for 1 hour, e go off and come back again. Although, because e no go want more na suspect, e go still come back again. Obe do dove. We we akwa akwa yo seka. Ugbe oba gbon bi ashawo. O bi azangba zeyin. If you see and say e platform don go, e go say, "I stand by the single mother. I stand by the single mother." Single mother wey you bully for Facebook for 5 years. Except people wey no know you. Nobody send your papa. Mommy Too Cute dey laugh you. E dey laugh you. Wa gbe o. No man ne gbe ne gbe dia bumo. Ijo nya social media. Because of you when you wan we. Mommy Double, I see you. I greet you, mommy. If mommy Double send request, mona carry come up. La mona power tap, I beg. Mona power tap. Enogie, you go cry river. You that your platform go go down because you be bad person. Donation wey you dey do, no be you get money. No be you get money. Ogboma yese no kegbo. Ekwe mu we. What is making noise? Because Mazuda, if you come to the Muslim, come and sit down. Go and sit down in the dining. Go and sit down in the dining and eat. Family, mona power tap, abeg. Mewe competition. But no where yesterday, day before yesterday, I still use 1 hour take retard. I use 1 hour take retard, but wetin be your own dey wait for you. I use 1 hour take full retard. Wetin be your own no go run leave you. But if you know say I no offend you, you dey spoil my head. Eh? Your punishment dey wait for you for front. Then they no win your party there now. Then they dag bongeji. Come on, come on. No, no, see obi wa ekoto. When you dey want make you dey lie for my head. You go, you shamelessly use your head take carry wetin you plan. For when you dey want bring me down, now you go for go down. Me, I go dey climb up. Baba beg ogi nina. Ogi no, emergency dancer ogi gwalo. Ogwal emergency second DJ. We no e concern. We no e concern. No me ijo mo o. Omo DJ ni we connect ne. No, no, no we party. No, no, no we pa, no we DJ. Or we, oh, no need pay all true. Bella, let me hear word. No need pay all true. Yeah. At the end of the day, or we dancer this one. Must you be like queen? A 24 hours we are here, we back up here. You can never be like me. Now me do birthday. People came as a DJ way. Mama, I just want to entertain for you for free. When I not see yesterday, way person dey say I want to dance. Not by where I be DJ. Well, my beggar the comment section. But now I want come pursue the ones when I pay. I pay, they go work for their money. Who don't get grace, no man fit cause am. Osa, Osa, I say where. The only thing wey you fit do for yourself, you ask in school. You ask in school because uga lele fusepe, e fusepe we, e fusepe osada ye. You go suffer in the nearest future. Ume mi we ya ku. Uwete we, e media, media na kia ga mi kia. E media, media na kia ga mi kia. E media, media kia ga mi kia. O da o, agbon ri ye. O da o, eri, agbon ri ye ke. So make I play una record, my people. Bella, I'm coming to dish it. Ekwe mu we. Enogie dundun. Thank you, family. God go bless una. No, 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 why, why? Mona show love, abeg. Mona support, abeg, please. Mona show love. Mama, leave me. I want to touch Kitty. Leave you. Stop disturbing that baby. Me. I touch Kitty. E be like wetin they call am, that one wey they say, hey, a blessing evedo. Only year 2K ya we saga ya. Oya lele oda fun egbe na live video. Oga iru live video, oru etiri ya wash e. E life niki. Gino's disturbing. Ah, wa bera bi ju wa, wa gbe o. Ogun, if Enogie mention my name, mona tell me. Mona tell me ni do bole egbe ya wa. Obi azan gba ze mi. Mama. Let me hear one. She's stopping me. I don't stop. Na come on, wait on, wetin ye dolo eji. Who na help? Umwe Facebook iria. Wa be do mwe TikTok iria. As how now? As how?